Menurut Anda, pemisahan sampah di Alizar bagaimana? Menurut saya sudah dipisah antara organik sama anorganik. Tapi masih banyak orang yang nggak tahu apa itu sampah organik dan apa itu sampah anorganik. Jadi pada nggak bisa bedain. Oh ya. Menurut saya pemisahannya bagus, tapi yang misahin itu OB bukan kita. Jadi itu kayak kurang kesadaran dari murid-murid gitu. Tapi OB-nya sih udah ngerti. Ya. Terus terkadang orang-orang suka malas buang sampah, jadi mereka buang ke samping sampahnya yaitu adalah lantai. Padahal tuh bener-bener ada sampahnya di situ. Cuman ya mereka malah buang ke sebelah depan sampahnya. Oke. Oke, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Yes.